Sebenarnya memang hampir banyak penyakit itu memang termasuk jin itu termasuk yang menjadi penyebab awalnya. Menjadi penyebab awalnya. Jadi seperti ini. Jadi kayak namanya penyakit batuk aja. Batuk ringan ya. Batuk itu sebenarnya memang kalau dites dia bisa muncul TB. Tes dokter. Ya, tes dokter ya. Ada muncul TB medis ya. Kemudian ada yang muncul radang paru. Nah, itu sebenarnya disebabkan awalnya itu tidak langsung TB atau radang parunya, tetapi disebabkan awalnya yaitu dari perilaku orang tersebut. Kalau orang tersebut sudah akhil balik. Kalau anak-anak yang menyebabkan anak itu kena TB atau kena radang paru, ini yang sama radang paru itu ya, itu insya Allah dari kesalahan dan dosa ayah atau ibunya. Yang mana itu Pak Ustadz? Maksudnya kesalahan dari sisi apa Pak Ustadz? Tetap yang TB atau yang dari radang paru ini dari sisi akhlak. Contohnya kalau batuk gitu. Kalau batuk itu biasanya menyimpan marah. Relatif orang yang menyimpan marah memang kan nggak langsung batuk, tetapi akumulasi dari terus kesalahan yang akhirnya muncullah batuk yang nggak bisa sembuh. Batuk aja nanti kalau dia diperiksa muncul, oh ini radang paru umpamanya. Contohnya misalnya gini Pak Ustadz, saya misalnya marah sama istri saya, terus saya diem. Lah kok bisa batuk nanti jadi penyakitnya? Nah kan pertanyaan dari kamu sendiri, ada jin yang masuk awalnya dari perilaku itu kan jin yang masuk. Sehingga jin itu kan menumpuk nanti. Jadi jin itu sudah menumpuk banyak. Dari kan marah, kamu marah sama istri. Marah kan gak cuma sekali hari ini, sejak dulu marah. Nah pada saat dulu marah itu kan jin itu kan masuk. Nanti oleh Allah, menurut penelitian saya, oleh Allah Ta'ala, jin yang menumpuk banyak dosa kemudian diukur dengan iman. Dosa ini diukur oleh Allah Ta'ala dengan iman. Kalau imanmu lebih bagus, ya penyakit ini lebih gampang muncul. Kalau imanmu itu rendah, ya penyakit ini munculnya nanti kapan, atau dia sekalian mati mamanya, atau memang enggak. Iya bisa aja. Atau kalau memang dia itu dari hartanya itu tidak bagus mamanya, dia dimunculkan penyakitnya agak lebih dini untuk menghabiskan harta-harta yang tidak bagus mamanya. Itu banyak cara Allah memberikan penyakit, itu banyak cara Allah sebenarnya. Kalau dicek di dokter itu kan ada bakteri yang masuk, katanya ada flek di paru-paru dan bakteri itu dengan jin gimana ini hubungannya Pak Ustadz? Jadi bakteri itu sudah ada dalam tubuh manusia. Jadi kamu walaupun kamu sehat seperti ini, bakteri itu sudah ada, cuma dia masih dalam bentuk kista, kista, jadi menutup nggak reaksi. Kayak telur-telur bakteri. Ya, kayak kepompong istilahnya di tubuh, diem, ya, nggak dimunculkan oleh Allah Ta'ala. Nanti suatu ketika kalau memang ini mau dimunculkan seperti penyakit, ya dia dimunculkan jinnya itu aktif, kemudian juga dimunculkan bakteri itu hidup aja bakteri, karena jin aktif sehingga di tubuh itu rusak selnya. Nah karena selnya rusak, di paru itu menjadi hangat, lebih panas daripada biasanya, bakteri itu muncul. Seperti itu. Kayak spora seperti itu. Seperti itu. Kalau memang itu umpamanya ada jagung ditaruh di tempat panas sekali gitu, dia nggak hidup. Tapi nanti kalau ada mulai dingin dikit, lembab dikit, ada yang muncul seperti itu. Jadi itu cara-cara Allah itu seperti itu. Apa saja termasuk kanker pun sama. Nah itu jenis jinnya, maaf ini Pak Ustadz, jenis jinnya itu sama nggak dengan kayak orang-orang lihat, enggak. Oh ini beda lagi jenis jinnya.
Jenis jinnya beda, bukan pocong, bukan genderuwo, bukan. Itu jenis jin untuk nyurupin orang itu begitu-begitu. Pocong ada, genderuwo ada, ular ada, harimau ada, itu yang nyurupin. Jadi kalau orang-orang yang di YouTube itu kan ilmu awalnya ilmu harimau gitu. Ilmu yang kalau dia punya jin itu kalau muncul itu kayak kakek-kakek berjenggot putih, pakai jubah gamis Arab. Oh, itu harimau. Itu biasanya harimau yang seperti itu. Itu bisa, ilmu awalnya. Bisa bikin sakit badan nggak itu Pak Ustaz? Walau alam ya, karena saya juga ya intinya kalau ilmu itu yang ditakutkan itu merusak iman aja. Merusak iman. Kalau jin yang jubah putih, jenggot atau bersorban, itu bukan anggur orang tua loh ya. Bagi orang yang nggak paham disangkanya ini adalah Muslim ya. Ya. Dan ini yang harus dituruti. Harus dituruti. Iya emang gitu. Nah itulah yang merusak iman itu. Karena manusianya itu sendiri juga nggak ngerti karakter jin itu apa, nggak tahu. Dan dia sendiri juga udah punya tipikal. Kalau yang sudah melihat yang pakai gamis, jenggotan, jubah, gamis, kan jubah ya rata-rata ya. Itu mereka itu langsung tunduk. Gitu. Duduk aja dia di bawah gini ya. Percaya Sudah seperti itu. dimakan sama ilmu-ilmunya seperti itu. Untuk mengetahui itu yang asli gimana? Gak bisa, karena jinnya itu sudah membaca di orang ini takut dengan orang yang berjubah, jadi dia itu ya pakai yang berjubah. Jadi orang itu dia akan nurut kalau dia diomongin. Karena udah dibaca pikirannya. Iya, seperti itu. Jadi banyak kasus dari penyakit itu ya sama, cuma kalau ilmu dengan penyakit beda. Kalau rata-rata biasanya penyakit itu yang bisa merusak organ itu biasanya jinnya jin angkasa. Jin lebih angkasa. pintar ya? Iya, lebih pintar daripada orang-orang bumi lah. Jadi jin itu bisa merusak, bisa memunculkan sel baru, jadi kayak tumor, kanker, itu jin angkasa. Jadi jin angkasa itu kalau dia mau merubah kanker atau menjadikan kanker atau muncul sel-sel liar itu, jadi jin itu ya istilahnya memang dia tugasnya untuk merusak atom, jadi elektron atom itu dirusak. Jadi apa namanya garis edarnya, orbitnya elektron itu dirusak, sehingga kan goyang atom itu, nggak seimbang istilahnya. Nah dengan nggak seimbang itu beberapa protein itu rusak dia. Nah rusaknya dia itu mulai dia memunculkan sel baru untuk menahan kerusakan. Apakah orang menjadi pintar di atas rata-rata jin angkasa juga? Bisa, jin angkasa itu ya penemu itu ya jin angkasa. Jadi jin itu bisa menjadi penyakit, bisa juga menjadikan orang Ilmu, pintar. ya, Ilmu bisa. seperti itu. Kalau memang dia itu nggak punya Allah ya bisa.